Asiniro hamadi hamudoho dame nasian debata amata doho sian anak na Tuhan Yesus Kristus. Amen. Horas madi hamu salukna hurian nahina holongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Tapi par horasan sia kami padita joki manaik manalu. Bongot hita tuminggon ima tuminggu patuluhon dung trinitatis. Dibahini luasamu mahami lau mamaritahon hatani dibata tu tonga-tonga tasaluhutna. Marhiti akun YouTube Bagasta Manalur Bejuk Channel. Taparade marohadap pikira tala manangihon hatani dibata naga biturpu jamita. Tu minggu tanggal 3 Juli 2022 ima di minggu patuluhon dung trinitatis. Hatani dibata dienit sian surat di Apostel Paulus tu huria Galatia bidu onom ayat sada saharo di ayat pasapuluhon. Galatia onom ayat sada saharo di ayat 10 songonom hatani Jahoba hujaha homma dihita saluhutna. Alia kadongan monutung tarso mongjol mamardusa. Hamu akan naung taruli di todima pature-turehon ibana. Marhite-hite todina labok alai matahon madirim. So tung dohot to tarujun. Masih rupa mahamu mamorsan akan aduk doki. Ima dalan mangaraduti patik ni Kristus. Ay mono di paburnang halak dirina. HP suadong di ibana. Si paoto-oto diri doi. Alai ganup mamanakasi ulaun nabi. Dungi itu ibadah sendiri papuji-pujian dada maradop ponda asing. Alai adong diganup si porsanon nabi. Alai nama mudahon hata di bata. Tamado taruli dinasa parsaulian ni nabi noda andai. Unak kamu lilu. Dang olo di bataliaan. Ai iya i disabur halak. Ido gotilonda. Ay namanabur tu dagingna manggotil dosien dagingna hamaguan. Alai namanabur tu toddi manggotil dosien toddi i hanguluan saliling-lilingna. Alai urang marnaloja hita mabahin nadenggan. Ay namanggotil do hita muse ditikinai. Anggo sopargale hita nuaing. Atong bican sadihari dope. Taulah manadenggan di saluhut halak. Alai gumudang ma tudongata saha porsiaon. Ido yang sahat ni hata di debata. Horian itu hata uju madabu iba tu bagasan dosa, uju madabu hita tu bagasan pangalahu na sudenggan, jala tarujuk kita tu bagasan dosa. Pakilalata dia do gumodang tumorop do akka ale-ale manang nahumaliang ta lau mangurupi hita, lau manugu-nugu hita manang gabi tumorop mangaleyai hita. Bahkan tumorop manguhumi hita. Ai badah alani pangalahu namai lok mai taon. Bedia matong ulon na pesohea dinggan, pangalahu na pesohea dinggan. Ngapa tu tija loonna? Ratu budu di bagasan ganup rohadok pikirata gumodang do halak manguhumi hita. Gumodang go halak mangaleai hita. Gumodang go halak manorui hita. Uju ta adopi sada pangujunan. Uju ta adopi pakilalaan manang pangalaho na bada butu bagasan dosa. Ala halak say mamereng hahurangan do. Ido bayan umura do mamereng hahurangan ni halak. Jala umura do manguhumi hahurangan ni halak. Hurian itu hata di bagasan Tuhata Yesus Kristus turpukta di bagasan mingguon. Ima togu-togu sian Apostel Paulus tu huria Galatia. Nang penunga di bagasan Kristus tunga di bagasan haporseaon. Alai dirajumi si Paulus. Jepang dope hagaleon itonga-tonga di huriai. Asa marhiti turpuk Galation ditogu si Paulus huriai asa toktong di bagasan holong niroha. Paingoton huriai, paingoton garuk na porsea asa patuduhon holong niroha. Nuaing idaw tama hurian itu hatta taringo tu holong niroha na didok ni si Paulus diturpukon. Alia kadongan molo tarso mongjol mamardosa hamu akan naung taruli di tod di mapature-turehon ibana marhite-hite tod di nalabo. Ditogiho kita ujujupang mahamaolo ni tonga-tonga di dongamu urupi ibana.
urupi ibana. Molo madabu dongamu tu bagasat dosa, togu ibana. Panugunuguni do narikot tudongan na mengadupi hamaolon mungkin tarujun madabu tu bagasat dosa. Asa unang lambonom ibana di bagasan pangalahona, unang lam tarujun ibana tu bagasat dosa na. Molo taboto dongat tamarsala ala dang tapaingot, dang tapasingot, dang taarahon. Berarti napalwason ibana do hita toktong tarbonom di bagasan dosa na. Napasobu ibana do hita pasobu ibana toktong di bagasan dosa na. Dang gabita tugu ibana ruarsian pangalaho manang pangujunani. Ala ini pamana datong di akahalak narade manugunugu mangaraho donganna unang marajumi i ala ni hagogo otta. Unang maga betadok ala boy tatugu-tugu dongata taaraho dongata gabi gejang rohata. Arang wahala songodi. Tarbobi tonga-tonga ni sada pakobasion. Sipata sian hadiriyo do madok si dohoronna. Aido, alani audo. Dung audo gabi mubay. Dung perwau pigi-pigi hel tu jabuna. Gabi oleh marminggu. Gijang ni roha doi. Molo hadiriyo do natapangasahod disi. Alabuan sa toktong dipaingot hita marhitu turupukon. Alai matahod dirim so tung dohot ho tarujun. Nian dengat do nunga tatugu dongatai ta arahon dongatai ta urupi dongatai alai alani panguripiot tai lupa hita gabi mada butuh gejang ni roha. Hurian itu hata di bagasan tuata Yesus. Napa dua hon? Na boy do halak merasa boy manugu-nugu sasahalak. Adong ga halak na merasa boy lau paubahon sasahalak. Alai gabi baliksa gabi dohot ibana tu pangujunan. Gabi dohot ibana tarujun. Gabi dohot ibana madabu tu bagasan dosa. Idobain marti turpukon toktong dipayingot na sahalak na mangarajumi naung manang nunga manugu-nugu sasahalak, mangarahon sasahalak, toktong ma di pamanat dirina. Udang gabi doho tarujun. Masih urupa mahamu, mamorsan akan adok doki, imadalan mangaraduti patik di Kristus. Masih urupan. Namang gobarhon, dang boi hita mangulu sasahalak sa. Kita tidak bisa hidup sendiri. Kita membutuhkan orang lain. Rikok do halak dihita. Mula dong na perlu dihita. Aidang gabi hita na boy pasikopon na dihitai. Manang lau mangurupi na dihitai. Ikon halak do naro mangurupi hita. Ujura kahamaulo dihita rikok ma dongan nahumaliang mangurupi hita. Asa baliksa. Mula dong na masa didongan. Ta urupi ibana. Jalan siari toktong gobaran muladong na rikok dihita lau si urupon perlu ma dongan lau mangurupi hita. Masih urupan mamorsan akka nadok duki dang gabe masih pasobuan. Aku boto udang gosya kita gabe tapasobu donga tadi bagasan kasusaan. Udang gosya kita nasopola taida nasopola tatangihon pakilalaan di dongata. Alai dau mahita syani turpukon paingot to kita manugiho kita sa toktong olo hita radi hita masih urupan mamorsan aka nadukduk. Urupi madongami tugu dongami arahon ibana lehon gugu semangat tu ibana. Ai molo di paburnang halak diri na hape swadong di ibana si pauto diri doi. Ale ganup na manakasi ulaun nabe dungi tu ibana sadiri ma puji-pujian dada maradopon na asin.
Unang pola talului puji-pujian sian portibion. Molo di bagasan bulus ni roha dohita. Mangulahon si ulauta. Tarlububi mangurupi dongata. Halak sadiri do maka tidak koni itu hita. Halak sadiri do maka tidak koni itu akan humaliang. Song na udah haminaking udang halak. Dia tidak kona kahabur jona. Ipa buah-buah naung diulana. Di pa buah-buah naung diurupi donganna. Tang rekoti. Udang ma tapa burnang-burnang dirita. Ay molo su di bagasan habulu sedohita mangulahoni. Dangadong labani. Ulahoma akan adingkan borhat sian rohana iyas. Ulahoma pangurupiyot tudongan. Lau masih rupa tudongan di bagasan haiyasan ni roha. Unang mahita pa burnang-burnang diri pa buah-buahon naung taula. Molo di bagasan bulus ni roha dohita, hatuluson ni roha dohita. Tarbarita sadiri do akan adinggani na taulay. Alay unang ma sian dirita na pa buah-buahon akan adinggan naung taula. Alay na mamudahon hatani dibata tamado taruli dinasa parsaulian ni na pinudaan na. Udah kamulilu dang olo debata leaan. Ay iya idi sabur halak ido gotilon na. Hurian itu hata. Ikor pos doro hata. Molo say naringgan na taulahon di ngulut taon. Hapor siyay mah. Ikon nadinggan dotong jalo ota di bagasan parguluata. Jala unang ma gabi tahirim balos ni nadinggan na taulahon. Unang ma balos ni na taulai na gabi odolan sian pakirimota. Adong halak gabi i nobel gadi ibana. Balos sian na ni ulana. Modu taulahon nadinggan ulahon ma. Sopola ta hirim, sopola ikun gabi i odolan na gabi si hirimota. Diboto di batado, songo dia lau manariho kita. Di ida di batado, saluhut na taulay. Nadinggan siya iyas ni rohado, manang nadinggan hinorhon ni akka ala adong si hirimon. Una kamulilu dang olo di bataliaan, ay iya i disabur halak, ido gotilon. Jalan apos dorohata mulutung taulahu penadinggan. Ingok madada holar kita nalau manapu akan nadinggani. Alai tutu bahado paranguluat tadu sudut-sudut tua kapino parta haduan. Majalu nadinggan parbueni nataula. Hurian itu hatta unang marnalu jahita mangulahon nadinggan. Ay ido dipangido turpukot tu hita. Asa toktong mangulahon nasa nadinggan tu akka na humaliang. Ay namanabur tu daging na manggotil do siat daging na hamagoan. Alay namanabur tu toddi manggotil do sian toddi hanguluan sa liling-liling na. Molo na narua do nasa itaulahon ito ngatongan di parangeta, parsaurata. Datung roh akan adinggan. Tidak mungkin yang baik datang ke dalam hidup kita jika kita selalu membuat atau melakukan hal-hal yang jahat. Bohado halak lomo rohatta tu iba, holong rohana tu iba. Molo saya na juga do taulahon. Molo saya naroa do taulahon. Molo saya hajahaton do taulahon. Sia dia dalanna gabero nadinggan. Alai namanabur tutodi yang melakukan kebaikan di dalam roh manggotil dosian todi ihanguluan salileng-lelengna. Jalan nama cerikot unang marnalu jahita mabahen dadengkan. Adong halak songoni. Saya hulau nadingkan. Suarong tong ro nadingkan tua uninda. Isa mandoki. Unang marnalu jama bahen nadingkan. Tuhan tahu untuk
melihat setiap kebaikan yang kita lakukan. Tuhan tahu saat kapan menolong kita di saat kita menghadapi kesusahan. Tetapi jangan pernah berlelah melakukan kebaikan. Unang marnaluja mabahen nadinggan. Ay namanggotil dohita muse ditikina. Ini adalah janji firman Tuhan. Namanggotil dohita ditikina. Kita akan menerima buah dari apa yang kita kerjakan. Kita akan menerima buah dari apa yang kita lakukan selama kita hidup. Unang mabiar hita, mangulahon nadingkan. Atong bican sa di hari dope, taulahom madadinggan disaluhut halak, alay gumudang ma tudongan sahapor seaw. O matugu-tugu tu hita hurian itu hata. Unang marnaluja hita mabahin nadinggan. Ay, dilihod di bata tu hita toddi, mangajar hita asa toktong mangulahon nasa dadinggan di ngulut taon. Asa naing marhiti ngulut taon, marhiti parangit taon. Tarida ma akan nadinggan. Parbuay ni hapor siaon, parbuay ni toddi, naung mangula di bagasan dirita. Atong borhak mahita, rap mahita, mangulahon nasa nadinggan, itong atongan igan pardalanan ni nguluta. Jala unang mardia ibar, lau mangulahon nadinggan. Amin, Tuhan tama masu-masu, jala margogoyhon hita saluhuna.